Zaj lus ntawm no yog kuv yuav tham mus rau cov ntxhais. Peb yug los ua ib leeg ntxhais Hmoob, thaum koj yuav sawv kev mus ua luag nyab, es koj niam koj txiv koj tej neej tej nus lawv ib tug yuav los mus ntuas koj saum lub rooj tshoob, yog vim li cas thiab koj xav li cas es koj thiaj li tu siab koj thiaj li quaj? Es puas yog hais tias koj hlub hlub tshua tshua txog koj niam koj txiv koj tej viv tej ncaus lossis koj tej nyab tej nus lawm? Kuv tau pom peb cov ntxhais Hmoob coob leej ntau tus thaum lawv yuav sawv kev mus ua nyab mas lawv quaj thiab tu siab heev. Xyov lawv puas paub hais tias lawv quaj mus rau txoj kev tu siab li cas, tu siab txog yam dab tsi. Tej zaum kuj yog lawv pom pom luag teb luag chaw luag tej ntxhais mus ua nyab es luag nim quaj quaj, es yus los quaj kom tag yus thib thiab xwb. Muaj coob tus ntxhais lossis coob tus muam, coob tus phauj uas nej mus ua nyab lawm, es nej kuj tau qhia hais tias nej txoj kev tu siab nej txoj kev quaj saum lub rooj tshoob, vim hais tias yog nej tseem tshua tshua txog nej niam nej txiv, nej tej viv tej ncaus thiab nej tej nyab tej nus. Tsis paub hais tias thaum nej mus ua neej lawm xyov niam thiab txiv lawv yuav nyob li cas, thiab xyov nej yuav mus ua nej lub neej li cas. Nej yuav mus pib ua nej lub neej nrog ib tsev neeg tshiab tshiab txawv txawv rau nej, es xyov yuav ua li cas nyob ntev mus txog thaum twg mam li yoog tau lawv, es ntshe yuav tsis muaj kev ywj siab li thaum nej nrog nej niam nej txiv nyob thiab nrog nej tej nyab tej nus tej viv tej ncaus lawv nyob. Es yus nim xav sib tso dag tso luag, xav sib nthe suab hlob suab yau los tau, es yus tshaib thaum twg los yus mus nrhiav yus noj tau, yus nkees thaum twg los yus mus pw yus tau, tsis muaj leej twg hais yus. Tab sis hnub uas nej sawv kev tseem mus ua nyab lawm, ces txhua yam no muab tso tseg tag nrho. Yus yuav ua tsis tau li thaum yus tseem nrog yus niam thiab yus txiv, yus nrog yus tej viv tej ncaus thiab tej nyab tej nus lawv nyob lawm. Muaj ib yam tseem ceeb tshaj plaws rau ib tug ntxhais Hmoob thaum nws yuav sawv kev mus ua nyab, es nws tau poob lub kua muag thiab yuav ua tau rau nws quaj, ces tsuas yog nws tshua tshua txog nws leej niam leej txiv, tshua tshua txog nws tej viv tej ncaus, thiab tshua txog nws tej nyab tej nus lawm xwb. Es ib tug me ntxhais thaum nws yuav sawv kev mus ua nws lub neej, es tej niam tej txiv lossis tej neej tej nus ib tug yuav los mus ntuas nws, mas luag tsuas los mus ntuas nws ib zaug xwb, yuav tsis muaj ntuas nws zaum ob zaum peb lawm. Luag tej laus tsis qhia lub ntsiab rau nej, tiam sis mas luag tej laus hais tias tsam koj mus ua koj lub neej thawj thawj zaug es koj tsis paub, es luag xav kom koj mus ua koj lub neej kom zoo zoo xwb. Lwm hnub yog hais tias koj ho mus ua koj lub neej tsis tsheej es koj ho nrauj txiv rov qab los, es nyob nyob koj ho yuav rov qab mus ua dua ib rau neej tom ntej, ces luag yuav tsis ntuas koj lawm. Lawv cov laus thaum ub mas lawv ntshai ntshai tsam lawv tej ntxhais mus ua nyab tshiab tshiab rau saum luag es nws ho tsis paub, ces lawv yeej qhia kiag lub ntsiab rau nws hais tias me ntxhais, hnub no peb muab koj quas, muab koj ntiab mus rau luag lawm, es txij hnub uas koj tau hla tawm ntawm peb lub taw rooj no mus lawm, ces koj yuav mus yog luag dab luag qhua lawm nawb mog. Es peb tej dab tej qhua yuav tsis lees paub koj, thiab koj yuav tsis yog peb dab peb qhua lawm mog. Hnub twg yog tias koj mus ua neej es koj lub neej tsis zoo, es koj lam khiav ua nkauj fa rov qab los, ces peb tsuas tham ib nyuag qho nraum tej tog vaj tog tsev rau koj nyob koj pw lawm xwb. Txawm yog hais tias ntuj teb ntuj tag hmo es koj yuav muaj mob muaj nkeeg hnyav npaum li cas, los peb yeej tsis pub koj los rau peb lub tsev li lawm os. Vim hais tias koj twb tsis yog peb dab peb qhua lawm, es koj yeej meem mus ua koj lub neej kom zoo zoo xwb. Tsis txhob xav txog qhov hais tias yuav khiav ua nkauj fa rov qab los nrog peb nyob li lawm nawb mog. Thaum ib tug me ntxhais yuav sawv kev mus ua nyab es hnov lo lus ntuas li no, mas ua rau nws lub kua muag poob nthav tam sim. Muaj ib txhia uas lawv yog tej niam hlob niam ntxawm uas thaum ub lawv los mus ua lawv lub neej es lawv ntsuag ntsuag no, lawv hnov tej lus ntuas li no mas lawv xam maj quaj tag, vim yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws. Twb yog li no es yav neeg thaum ub ib tug me ntxhais thiaj li yuav tsum tau mus ua nws lub neej kom zoo zoo rau saum luag. Muaj ib txhia uas lawv yog tej me ntxhais ntsuag es lawv mus ua lawv lub neej tsis zoo, lossis muaj ib txhia ntxhais uas lawv raug zij coj mus yuav xwb, es lawv tsis txaus siab mus nrog luag ua neej, ces lawv chim chim siab lawv rov qab los los ntshe niam thiab txiv yuav tsis yuav lawv lawm, ces lawv thiaj li xum mus noj tshuaj tuag mus dai tuag, es kom tag plaub tag ntug mus. Yog thaum nws mus tuag li no no ces thiaj li poob rov qab los mus rau lo lus hais tias nws tseem yog luag li neeg, nws tsis yog niam thiab txiv lawv li neeg lawm no na, es kom luag yuav tsum muab nws coj mus ua dab ua qhua xwb. Tab sis yog hais tias koj yog ib tug ntxhais tsim txiaj es koj yuav sawv kev mus ua luag ib tug nyab, mas yeej tu siab thiab yeej txaus quaj heev, twb tsis tas hais tias yuav muaj ib tug txawj txawj los mus ntuas koj li. Lub neej tu siab ntawm ib leej ntxhais saum lub rooj tshoob, qhov uas nws quaj thiab nws tu siab, tsis yog hais tias nws tshua tshua txog niam thiab txiv, tsis yog nws tshua tshua txog nws tej viv tej ncaus, thiab tsis yog nws tshua tshua txog nws tej nyab tej nus lawm. Qhov uas nws tau quaj thiab tu siab tshaj plaws, twb vim yog hais tias txij hnub no mus, ces cuag li niam thiab txiv lawv yuav muab nws txiav tu nrho, es nws yuav tsis yog nws niam thiab nws txiv nkawd tus me ntxhais nkauj xwb, thiab nws yuav tsis yog lawv dab lawv qhua lawm. Es ntshai ntshai tsam ib hnub twg nws ho mus ua nws lub neej tsis zoo, ces ntshe niam thiab txiv lawv yuav tsis lees txais nws rov qab lawm no. Mas ib tug ntxhais uas thaum nws yuav sawv kev mus ua nyab es nws quaj quaj tu tu siab tas zog, yog nws quaj rau nqe lus no. Thaum ib tug ntxhais yuav sawv kev mus ua nyab lawm tiag tiag, es tsis yog yuav lam mus ua si thiab mus ua qhua ib chim ib tsam xwb, es yuav xav rov qab los tsev thaum twg los tau. Koj yog ib leeg ntxhais, es hnub uas koj yuav sawv kev mus ua luag nyab, yuav mus nrog luag ib tsev neeg txawv txawv nyob, es tsis yog yus niam yus txiv, tsis yog yus tsev neeg lawm. Ho tig rov qab los mus hais txog peb cov ntxhais nyob rau xab maim tshiab tam sim no, es thaum nej twb yuav sawv kev mus ua nyab lawm tiag tiag, los nej tseem zoo siab twj ywm hais tias nej yuav tau ib lub zoo honeymoon no xwb. Muaj ib txhia ntxhais ces nej twb mus ua nej lub neej muaj li ob peb tug me nyuam, thiab thaum nej lub neej twb tsis zoo lawm, ces nej mam li khiav rov qab los nrog niam thiab txiv nyob, ces niam thiab txiv thiaj li mas cem cem nej, es nej mam li tig los mus paub txog tej no. Nej mam li tu siab rau tej laus hais tias yog ua li cas thaum ub tej laus ho tsis ntuas nej saum lub rooj tshoob es qhia li no kom meej meej. Muaj ib txhia ntxhais nyob rau xab maim tshiab no, es thaum nej paub txog tej no lawm, nej thiaj li tsis kam mus yuav Hmoob. Nej tsis xav mus ua leej twg dab leej twg qhua, nej tsis xav kom niam thiab txiv muab nej ntiab tawm ntawm niam thiab txiv lub tsev mus. Yog li no nej thiaj li mus yuav mab yuav suav, es luag thiaj li tsis muaj qhov yuav muab yus coj mus hu plig mus ua luag dab luag qhua. Es nej xav hais tias nej mus ua lub neej zoo ua li ua si xwb puas chawj. Lwm hnub yog tias nej lub neej tsis zoo es nej rov qab los, los niam thiab txiv nkawd thiaj li tsis cais nej, nkawd thiaj li yuav nej rov qab. Yog li no tej lus uas kuv hais los saum toj no, kom peb tej ntxhais Hmoob tsim txiaj, nej nco qab ntsoov khaws cia rau nej nruab siab, kom nej paub txog tej no, es nej thiaj li yuav tsis tu siab tom qab. Kuv niam kuv txiv ua neej ntxhais nws yeej tsis yooj yim, yeej yuav muaj ib hnub yuav tawm rooj mus ua luag me nyab. Yuav tau tso kuv niam thiab txiv.